Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup aalisarneq pillugu Inatsissamut siunnersuutissatut isumaliutissiissutissaa oktoberimi saqqummiunneqartussaagaluartoq aappaagumut kinguartinneqarpoq. Tamanna coronap nunatsinni ajornartorsiortitsineranik pissuteqartoq siulittaasumit tunngavilersuutigineqarpoq. Det er jo på grund af coronasituationen. Altså, vi har ikke kunnet holde møde siden februar måned. Coronavirusip ajornartortitsinera peqqutaalluni februarimiilli ataatsimiissinnaasimanngilaagut. Suliatsinnullu tamanna soorunami kingunerluppoq. Aamma naatsiiarpassuit banaanillu inerinneqanngitsut Nuummi Brugsenimiit ippassaq pingasunngornermi eqqarneqartut pillugit nutaarsiassiissaagut. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup aalisarneq pillugu Inatsissamut siunnersuutissatut isumaliutissiissutissaata saqqummernissaa aappaagu februarimut kinguartinneqarpoq. Coronavirusimik ajornartoorneq peqqutaalluni isumalioqatigiissitami ilaasortat naapissinnaasimanngimmat naammassineqanngitsoorneranut tunngaviusoq isumalioqatigiissitami siulittaasup Jens Paulsenip KNR-imut oqaatigaa. Aalisarneq qanoq ineriartortinneqassanersoq ataatsimiititaliarsuup 2019-imi pilersinneqarnerminiilli siunnersuuteqartarpoq. Aalisarneq pillugu nalunaarusiamik ataatsimiititaliarsuaq novembarimi saqqummersitsigallarpoq. Taakku siunnersuusiaat oktoberimi naammassillugu saqqummiunneqartussaagaluarpoq. Det er jo på grund af coronasituationen. Altså, vi har ikke kunnet holde møde siden februar måned. Coronavirusip ajornartortitsinera peqqutaalluni februarimiilli ataatsimiissinnaasimanngilaagut. Suliatsinnullu tamanna soorunami kingunerluppoq. Taamaammat isumaliutissiissutip saqqummiunnissaa aappaagumut februarimut kinguartinneqassasoq Naalakkersuisut aalajangerput. Inatsisartut aappaagu ukiaanerani ataatsimiinneranni suliaq saqqummiunneqarnissaa siunertaammat. Jens Paulsenip oqaatigaa ilimaginilluinnarlugu isumaliutissiissut aappaagu piffissaq nallertinnagu tunniunneqassasoq. Ataatsimiititaliarsuup suliamini tunniussinissaa taamaalillugu marloriarlugu kinguartinneqarpoq. Tassami siunnersuut juunip qiteqqunnerani tunniunneqassasoq pilersaarutaaqqaaraluarpoq. Kisianni oktoberimi ukioq manna tunniunneqassasoq Naalakkersuisut marsimi akuersipput. Kisianni tassa aappaagu februarimi tunniunneqartussanngorpoq. Taavalu allarluinnarmut Naalakkersuisut siulittaasuat partiimilu Siumumi siulittaasoq Kim Kielsen Siumumi siulittaasutut sassaqqinniarluni pisortatigoortumik nalunaaruteqartoq Sermitsiaq.AG taama allappoq. Imalu Kim Kielsen issuarneqarpoq. Nunarput annertoorujussuarmik ineriartorpoq piffissamullu nutaamut aaqqissuussaanerup allannguuteqarneranik nassataqartussaq ingerlaleruttorpoq. Suliat annertuut siuttuuffigisakka ataqatigiissumik naammassineqartariaqarput. Taamaammat siulittaasutut sassaqqippunga, Kim Kielsen Sermitsiaq.AG-mut oqarpoq. Siumumi siulittaasunngortussaq partiip ataatsimeersuarnerani juulimi pisussami qinerneqassaaq. Kim Kielsenip parteeqatai marluk Erik Jensen aamma Inatsisartut siulittaasuat Vivian Motzfeldt siulittaasunngorniunnissamut sassarniarlutik aamma nalunaareernikuupput. Nye regering, ikke mindst til statsminister fru Mette Frederiksen. Aaja Chemnitz Larsenip danskit naalakkersuisuisa attaveqarfiginerat ingerlanerliornerarlugu suliniutillu amigarnerarlugit uparuareeraalu danskit ministeriunerata Mette Frederiksenip Aaja Chemnitz Larsen qaammatini qulini utaqqimaartereerlugu nalunaaquttap akunnerata affaanik sivisussusilimmik ataatsimeeqatiseraa. Mette Frederiksen Aaja Chemnitz Larsenilu ataatsimeeqatigiinnissaat periarfissaalatsineq peqqutigalugu maannamut ullulerneqarsinnaasimanngitsoq ministeriuneqarfik KNR-imut allappoq. Kingusinnerpaamik marsip qeqqani ataatsimeeqatigiinnissaat pilersaarutaagaluarpoq. Kisianni coronap ajornartoortitsineranik ulapputeqaratta kinguartipparput, ministeriuneqarfik KNR-imut allappoq. Corona pillugu Danmarkimi katerinnissamut inerteqquteqarneq pissutigalugu inuiattut ullorsiornerup malunnartinneqarnissaa akornuserneqarpoq. Kalaallit illuutaat sisamaasut tassunga taarsiullugu qarasaasiatigut nalliuttorsiortitsiniarput. Assigiinngitsunik aallakaatitsisoqarneratigut pissaaq tamannalu illuutit ataatsimut nittartagaatigut grønlandskehuse.dk-kkut malinnaaffigineqarsinnaavoq. GUX-imi Sisimiuni ukioq manna ilinniarnertuunngortup siulliup ullaap tungaa qulingiluanut erfalasoq amuaa. Jette Larsen Nielsen matematikkimi misilitsikkami oqaluttariarsornermi angusarissaarpoq. GUX Sisimiuni 3.G-rtut sinneri ullumi aqagulu tallimanngorneq 19. juni ilinniarnertuunngussapput. Naatsiiarpassuit banaanillu inerinneqanngitsut Nuummi Brugsenip ippassaq pingasunngornermi eqqarpai. Tamannalu Facebook aqqutigalugu oqallisigineqangaatsiarpoq. Sinerissamimi naatsiiat naatitallu akisupput. Eqqakkalli ukua ajoquteqarmata iginneqartut Brugsenip tuniniaanermi pisortaata nassuiaatigaa. Nuummi Ikuallaaviup silataani aajukua naatsiiat banaanillu soorluuna asuli igiinnarneqarsimasut. Tamannali eqqunngitsoq Jes Nyborgip oqaatigaa. Naatsiiammi oqulersut iginneqarput. Når man har en pose, en lukket pose. Naatsiiat puussiamiittut ataatsimik marlunnilluunniit oqunnersaqarpata taava oquk sukkasuumik naatsiianut allanut tuniluuttarpoq. Taannalu oquk puussianut allanut aamma tuniluutilertarluni. Taamaasilluni tunisassiaq ulorianarsilluni peqqissutsimut akornutaasinnaalluni. Banaanit inerinneqanngitsut uninngatillugit ineritsinneqarsinnaasutut isikkoqarsinnaasut aamma eqqakkaniipput. Taakkua Danmarkimiit nassiunneqarnerini gassimik inerititsisartumik naammattumik seqqartarneqarsimanngillat. Og temperaturen ikke er 100 procent. Banaaninut kissassuseq eqqoqqissaartoq anguneqarsimanngippat inerinnavianngillat, qorsuuginnaavissapput naggataatigullu asiullutik oqussapput. Ukua igitat akikillingaatsiarlugit Brugsenip tuniniaraluarpaat pisiarineqarusussimanngillalli. Og vi har jo ikke nogen interesse. Soqutigisarinngilarput Danmarkimiit naatitat naatsiiat banaanillu pisiagut nassiunneri akisoorujussuit igissallugit. Tamanna namminermi naapertuutinngilaq, nuannariinnarlugu igitsineq ajorpugut. Sinerissatsinni naatitat naatsiiallu nalitupput imaaliallaannarlunilu ilaanni pissarsiassaasarnitik. Nioqqutissalli ukua innuttaasuniit neriumaneqarnavianngitsut Jes Nyborgip oqaatigaa. Fordi varen, den er allerede Nioqqutissat ajorterujussuareersut igittarpagut, nioqqutissarlu pitsanngornavianngilaq sapaatip akunnera atorlugu umiarsuarmik avannaanut allamulluunniit nassiunneqaraluarpat, ilimaginngivipparali inuit Kalaallit Nunaanniittut nererusussagaat. Naatitat Danmarkimiit nassiunneqarsimasut naammaginngilluinnarlugit Brugsenip oqaatigaa. Erseqqissarlugulu Islandimiit maanna pisiarisartakkatik kusanarnerujussuullutik tikittartut Islandimullu niuerneq annertusarneqaleruttortoq. Nerisassalli ajortinnikut kisiisa iginneqartartut Jes Nyborgip erseqqissaatigaa. Ikke kun se på det som Isumaqartoqassanngilaq nerisassat ajunngitsut igittarigut, nerisassat ajunngitsut iginngisaannarpagut, ajortuinnaat eqqaavissuarmut pisarput. Taavalu saattuarniarneq marlunngornerup unnuaaniit unitsinneqarallalersoq pillugu nutaarsiassiisaagut. Aqutsiveqarfinni arlalinni saattuarniarneq marlunngornerup unnuaaniit unitsinneqarallalerpoq. Ukiulli 2020-p ingerlanerani ammaqqinneqassalluni. Aqutsiveqarfinni Narsaq Qaqortumi, Nuuk Paamiuni Sisimiunilu saattuarniarneq juunip 22-ani nalunaaqutaq 23.59 unitsinneqarallalerpoq. Taamaammat saattuarniutit kingusinnerpaamik ataasinngorpat qaqinneqassapput, ullormilu tassani naggataamik aamma tunisisoqarsinnaassaaq. Kalaallit Nunaanni Aalisarsinnaanermut Akuersissutinik Nakkutilliisoqarfik KANUANA taama ilisimatitsivoq. Ukiaruli saattuarniartoqaqqissinnaalissaaq. Ukiarulu ammaqqinnissaanut KNAPK isumasioqatigalugu ulluliisoqassasoq KANUANA-mit paasissutissiipput. Paarisa nutaamik namminerisaminik nittartagartaarpoq. Paarisa Namminersorlutik Oqartussani pitsaaliuinermut isumaginninnermullu aqutsisoqarfiup ataani immikkoortortaavoq. Isumaginninnerup peqqinnissallu iluani peqqissuunissamik pitsaaliuinermillu suliaqartuulluni. Nittartakkami paarisa.gl-imi meeqqat inuusuttut ilaqutariillu iluaqutissaanik paasissutissanik imaqarnissaa siunertaavoq. Soorlu ikiorneqarnissamut tapersersorneqarnissamullu attavissat. Nittartagaq piffissap ingerlanerani meeqqanut sulisunullu atugassanik amerlanerusunik immersorneqarumaartoq Paarisap tusagassiutinut nalunaarummini allappoq. Nittartagartaarnerup saniatigut Paarisa aamma ilisarnaatitaarpoq. Paarisap nittartagartaavaniittut paasissutissat ilai peqqit.gl-imiiginnarnikuugaluarput. Taava allamut saassaagut, tassa nunanit allanit nutaarsiassat saqqummiutissagatsigit. Naalagaaffiit Peqatigiit inunnik qimaasunik 2019-ip naanerani aatsaat taama amerlatigisunik nalunaarsuipput. Qimaasut amerlanerpaartaat nunagisamik sanilianut qimaasuupput. Nunarsuarmi inuit 1 procentii, tassa 79,5 millionit, 2019-ip naalernerani qimaasuupput. Qimaasut aatsaat taama amerlatigipput. Tamannalu ukiuni kingullerni qulini uivertoqarneranik ersersitsivoq. Inuppassuit sorsunneq malersugaanerillu pissutigalugit qimarrammata. Naalagaaffiit Peqatigiit qimaasunut suliniaqatigiiffiat UNHCR nalunaarsukkat kingulliit tunngavigalugit taama ilisimatitsivoq. Qimaasut 9 millioninik ukioq kingulleq amerleriarput. 2010-milu qimaasunut sanilliullugit marloriaatingajammik amerlanerupput. Taamanikkut inuit 41 millionit qimaasuupput. Ingammik Syriamiut, Venezuelamiut, Sudan Kujallermiut kiisalu naalagaaffimmi sumiluunniit innuttaassuseqanngitsut Myanmarimi Rohingyarit qimaasuupput. Tysklandimi toqoraaviit anginersaat ilaanni illoqarfimmi Rheda-Wagenbrückimi sulisut 657-init ikinnerunngitsut coronavirusimik tunillatsissimasut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. TønNæs-gruppip toqoraaviani sulisut 6400 coronaviruseqarnersut ulluni tulliuttuni misissorneqassasut suliffeqarfiup oqaaseqartartuata oqaatigaa. Klar ist, die Mitarbeiter, die 600, die jetzt positiv sind, Sulisut 600 maanna coronartut, sapaatip akunnerit pingasut matuma siorna coronanngillat. Tamaasa misissornikuuvagut. Taamaammat coronavirusi avataaniit eqqunneqarsimassaaq. Sulisarpagut tallimat 12-llu akornanni kissassusilimmi. Silaannaallu isugutannerata coronavirusip iluaqutigalugu silaannakkut tuniluutipiloorpoq. In der Luft das Virus sich verbreiten kann. Coronap tuniluutipiloornerata kingunerisaanik nunap ilaani atuarfiit paaqqinnittarfiillu sisamanngornermiit aasami sulinngiffeqarnissap tungaanut matuneqarallarput. Sverigemi Inatsisartut coronavirusimik eqqugaasut covid-19-eqarlutillu toqunikuusut eqqaaniarlugit nipaallisimaqatigiipput. Sverigemi inuit 5000-ingajaat covid-19-imik nappaateqarlutik toqunikuupput. Coronavirusip tuniluunnerani suliffeeruttut peqqissutimikkullu innarlerneqartut aamma Riksdagimi eqqaaniaanermi misiginneqatigineqartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Taavalu ilanngutassiamik naggasiutissatsinnut. Qaqortormiut ammassannik mamarisallit ulluni makkunani sissamukalaaginnartarput. Takusinnaasassitummi Qaqortumi sissaq qaqutigoortumik ammassappassuaqarpoq. Salilluarlugit nerineqarsinnaammata akeqannguanngimmatalu ammassannik mamarisaqarluartut ilaata nerisassiarisamaarpai. Pilluarnaq. Qaqortormiut ilai tupigusunnikkaajugamik. Yes. ulluni makkunani sissami tupigusupput. Aamma alutornarami Qaqortumut aamma aatsaat taamaattoq takigakku. Qaqortoq tikivillugu tulaavillutik pipput. Nuanneqaaq. Kikkut tamarmik immaqa ammassaateqarput. Taama oqaratta. Ammassivigisartakkaminnukanngikkaluarlutimmi ammasseripput. Uanga aamma tupigusoqigama soorunami aamma ineqateqarpoq nunaqqateqarpoq. Qalisillattaarpoq nuanneqaaq isigalugit. Soorli ammassaat taamak amerlatigisut Qaqortumukakaasimanersut akissutissaaleqissunneqarpoq. Asikkiga. Imaat ukiut manna ammassaat kingusukkamik, malunnartumik. Maajimi soqanngeriarluni aatsaat juunip qiteqqummi ippassaanikkut aatsaat ammassaqalersimagami. Asimukarlutimmi ammassiartortaraluarput. Iluat tungaaniinnerisaraluarama Qaqortukuluumi. Taava kisianni paasinialillarparput aamma Qaqortumi maani aamma ammassanerujussuarsimasoq. Naa, alaannguasi. Ammassak mikigaluaqisoq amerlasuunngorlugit nerisassiarineqartarmata mamartuliarineqassamaarput. Eqqarsarluni panertissamaaraluarlugit. Taava kisianni uiga oqariarmat quperlernarsisimasoq niviigaqarnermi. Taava eqqarsaannarpunga immaqa siariarlugit seernarsarlugit aamma mamassaqaaq qallersuutigalugit. Umiarsualivimmili mingutsitsisoqartarnera eqqarsaatigalugu ammassaat nerisassiarineqannginnerini salilluartariaqassapput. Taannartaa aamma tassa uanga eqqarsaatigipajaarpara. Qanoq issanerpoq. Soorunami ajorpata igissavakka. Angerlarimik misissorumaarpakka qanoq innersut. Ajorpata ajussapput. Inuilli kisimik ammassanngersuunngillat. Aamma eqaleqartukuluugami ikaartarfiit ataani. Taava eqalussigami arfininngormaanngikkunik sapaammi. Pinialerpara aamma tamavimmik aqajaruup ammassanik ulikkaarpoq. Immaqa nerisinnaasut tamarmik aamma ammassatserput. Ilimagivara uanga taamatut. Alutornaqaaq, nuanneqaaq. Kujataani ammassaat Tunup imartaaneersuusarput. Kujataani ammassaat ukiuni kingullerni amerliartupiloornerat Pinngortitaleriffimmiit malinnaavigineqartoq Pinngortitaleriffimmiit nassuiaatigaat. Aqagu sila aalisariarnissamut piukkunnarnersoq silassamik ilimasaarut Paninnguaq Kristiansenimit tassuugu saqqummiunneqarpat paasisinnaavat. Silassaq saqqummiunneqareeriarpat Aasianni Aatu Lyngep atuarfia pillugu Dana Air Geislerip aallakaatitassiaa aamma isiginnaarsinnaavat. Uagut Qanoruumiit aqagu unnukkut toqqaannartumik arfineq-marlunniit pisarneq malillugu aallakaatitseqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.